Agsagana ka no asino ka man nga agtatakaw. Kundi maskara ka pa'y jaske ka. Saan mo amamaysaan ni Kapitana Orlando de Magipa? Adaytan tiloko. Sige, umasidag ka pa'y. Ay, babanak kita, oy! Sino nilang silo kanyak? Hindi nag-ibitin na mabalinswaek! Mga siyaw! Torkuato balingbeng! Sikat agtatakaw! Kapitana, my loves, my ex-love. Ay, sana nagtatakaw. Kadwa na, body nak, sana ya. Ex-lover nak. Sumarjan ka! Labed! Dita ka ng aking gain ton bigat! Huda! Kapitana Orang! Ina ti barangay, istrikta iti panagkita ti kaadwan. Na formal, ngem nakasagana amang irupir iti kalintigan na apagsayaatan ti kaadwan. Naidumduma ti galad na apagbutbut ngan dagiti mangkonkontra ken kuana. Limandok ti imana kadagiti tao a papaanawa. Ngem, nalukneng met ti panagpuspuso na kadagiti tao a makasapol iti saranay na. Kapitana Orang! Manipod iti pluma ni Jovi Dupais, ken iti direksyon ni Perry Claro. Musika JR Pinartua ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Kapitana Orang! Naimbag nga oras yu amin gagayem. Manipod iti Lady L Productions ken Lady L Channel. Isagot mi kada kayo ti umuna paset ti makalawa sa pakasaritaan ana paulwan. Wow! Sexy! Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Kapitana. Kapitana. Dingdinggan na kaday. Wanaw, nagsulatan day talapayag mo. Ket awanan ti mangmangag mo. Ibagam no saan kan amakangag ta. Mabalin kamit ket asukatanan a kapitan dito barangay surot-surot. Anya ti kunam? Ha? Kunak? Nagpigsa ti panagdengeg mo, kapitana? Uray arasa astiko taon ket mangagmaw. Ay! Anay ka? Nagsakit mo ti ayat mo, kapitana? Di pala agak mo ti inted mo saan ket asintaw? Ay, saan? Please, kapitana, di ikugtar. Kaslalandok dagiti sakam. Pilyem nga roti balbalikas mo, Wan. Oh, Wan, orang guta. Ay, orang kapitana. Anya nga min ayat ti masapul mo. Kaya't kalaang met nga awisen amapan agpiknik ijay karayan, kapitana. Aniya. Wan, intayo man met agpipiknik kada Gerald ijay karayan. Napintas ijay apagpipiknikan kay. Awan panawon ko. Adda pa'y aramidek no madamdama. Adda sangwag ang nagreklamo. Pasig kamot at trabaho, kapitana. Seryoso kalaunay. Saan ka ngamin unay, Nay, anya nga ruti kayat mau. Agtugtugawag latan nga agururay iti pa nagsusweldo. Ket kastamot at talaga. Ay, no kasta ti aramid dagiti daduma. Sa anak akasta.
Jak sayangan ti butos dagiti ka barangayan tayaw. Sandak nga impatugaw iti posisyon kaw. Tapno abuswag. Di ka nagsaupay. Tawan mo't lang ti serbay dagiti ibagab. Ni Kapitana mo't? Katwan. Ala, pumanaw kan diti barangay hall. Tamadamdamalaan kat adon ti tao ditoy. No kasta ti kunam. Siyak lang arudan ti mapan ijay karayan. Agpiknik kak asisyak. Inak pa'y digusen ginuang kaw, tapno mapreskwan. Oray sika, agdigos kan, tasabali ti payud maw. Ha? No kasta, ang angutan na, Kapitana? Ay, oray saan ka nga angutan? Maangot kalatta. Sabalin ti payud maw. Kasla jay pusa alima nga aldawan asaan nga agang angas. Nge, anya kamutten, Kapitana. Kaslakit din imbagam nga agat natayak apusa. Bad ka? Iniarig ko lang itikas jay ti angot maw. Tapod numot nga main torkwataw. Wenen, inak agdigusen, tapno awan met ti makunkunam, Kapitana. Gerald, mabalin ako yugan nak. Sa dinaw tatang, Ijay karayan. ay sos, pasensya kayo, ngam saan kaya makuyog tatang? Anya meten, agpada kayo lang kaninanang mo. Nay, apay anairawan man ni nanang iti saritaan tayo. Agpada kayo nga raod nga awan pa'y panawan nyo kanyak. Nang runa keng ka nga anak ko. Lakayak lang aruden nga amam, ngam di nakpay ikaskasaw. Kasanaw, numataya ka na di na oras. Tatang, Sigin mapantan ijay karayan, takuyugan nakman nga agpiknik ijay. inton maminsanan tatang, tadupit aramidag. Amuy mo't akarugurug iti klase ita. Alawanan, siyaklatan timapan ijay karayan. Ngem numalmesak, ket jak to makaawid asibibiyag. Di ka nga rod agsangsangit, Unay mo't ti kastasaw yu tatang. Ketuan Mike, anya ti amam, numalmesak ijay karayan. Ababaw ti danong itay jay, isasan kayo nga ro damalmes. Kasanod numapanak ijay katengaan ti karayan, gaputan na atakeak, di nalmesakaon. Di mo pa'y panunutin mo ti mabalin mapasamak kanyak. Unay tatang, unaan nyo mo't ngamin dagiti mabali na mapasamak. Ibagbagak laang mo't sige nga rod. Uray din akong kuy-kuyogan. Siyaklatan ti mapan ijay karayan, takababain mo't ken kaamataktak, gapo kanyak. Ala ni tatang. Ngem numalmesak ijay karayan, sapay kuma, tasaan ka nga agbabaway, no di nakton makasao iti kaanuman. Sige, innakaon, goodbye! Nagmeta talaga tita Ray Titoy car ko. Nagpaspas na usarap ti remote control. JR, Ha? Apong turkwato? Da kayo matkayam. si kamot, sang kaulit mo day nga awag mo kanyak. Tito, kunamlatta ka din. Di mo liplipatan day nga awag mo kanyak, right? Ngam ti awag iti lakay kat apong. Saan ka di? Wenen lakaya kon, ngem ni amam mas laklakay pa'y kanyak. Isuasan nakngarod nga awagan iti apong, Ha? Isu manipod ita dinakaw-awagan iti apong. Nalawag. Sige, tito. Ay, kasta agamain. Mapunas ti pudot ti ulok no. Kasta ti mangmangeg kaw. Apay ngamin anapudot ti ulom. Tito turkwato. Ha? Jay man kakaiso na nga anak ko. Awan pa'y panawin na kanyak. Kasla sa anak napatag keng kwa na. Ha? Santa na pagsaritaan da nga anak ko.
anapat patagpay ti lesson plan na ngem siyak nga amana. Wow! Nagpintasan day taluglugan mo. Wen nagpintas talaga. Naisim kamot itilugan na niya. Wen tito, kayat ko tilugan. Amom, tapno makaigam ka iti ado alugan. Masapaw ngagbalin ka ang mekanikaw inton dumakkel ka. Anya? Wen, kastalangan ti alaem, ag mekaniko ka. Wen kayat ni Daddy Pogs nga agdoktorak. Na nga, tuunay ti arapaap ni pipits keng ka. May mayat no ag mekaniko kalangan. Saan pa'y adakkel ti gastos iti dayta? Ha? Saan mo parigatan dadadi ken mamem? Iso ang mga lakalangan iti mekanikaw no dumakkel ka. Bay-bay amon dayta doktor-doktor dita. May mayat jay para tarimaan iti ado alugan. Pipets, asidagan ti kasangay ni JR. Anya nga iti planom. Agpakantayo ti sububukal a barangay sorot-sorot. Anya? Ay, grabe mat daytan. Nagdakulan nga iti gastusan no kasta. Kaya niya ko ma. Kakaiso naman nanakta ni JR. Awan nga rin tanya man na nga ora igastusan ta iti oray manaw. Basta awan nga raw ti agar-arak, ha? Anya? Wen, awan ti agar-arak, tapno maliklikan ti riribok. Amumutan ti arak, iso ti kanayon aramot ti riribok. Ay nalusya my labs. Awan ti ragragsak ano awan ti arak. Di oray awan nga raw ti selebrasyon. May mayat pa'y, ngam ti addagulaw ang mapasamak. Malawin. Kasta lang ano din ti maramid. Awan to ti arak. Ay katwan awan talaga ti arak. Sa bagay, medyo mabayag pa'y amadanon ti kasangay na. Kasayaatan mo't laang no maisaganaan ti amen. Wayne, panunutan anaimbag no anya ti maaramid inton kasangay na. Sige, tanda pa'y papanak. Nay, papanam, kunak man numapan ka ije talyer. Mapanak ije barangay haul. Anya, ununa umpay, ti mapan agpapansin ka ni kapitana ngam ti mapan ije talyer. Anya nga agpapansin? Kat no sakti pagpapansinan da. Napanak nakakatalaga nagwapo aklo siya. Oray lumakaya kaon nga. Adola tata gusto kanya. Kat, mapan kan iti ayan dagiti ag gusto kun ka, tagtalaw kamen ka ni JR. Anya? Apay nga nga itugot mo ni JR? Tapno saan ang maimpluwensyaan iti mading aramid mau. Sige, ingka garampangan, gatol! Shhh! Tangiwat daw! Mangagna ka ni JR! Isuntak turong dito ayan ta! Daddy Pogs, mapan ka DJ talyer? Madamdama apay. Apay ka di may san. Sumurutak ko may DJ talyer. Ha? Anya nga ti aramido mi jay? Inak kitaan, no kasano ti agistimar itilugan nadadaal. Anya? Ay saanan ama sa Paul? Dagiti mekaniko klang tanda ijay. Bawal ti ubing ijay. Sige matan Daddy Pogs, sumurutak ijay talyer. Jak pa'y mapan ijay. Madamdaman taon. Sige nga rad, madamdaman ton sumurutak ijay. Aguray ka man. Apa nga interesado ka laon na ijay talyer? Kwa nga min, Daddy. Intun dumakkelak, kayat ko ti agbalin ang mekaniko. Anya? Nagado ti mabalin mo apagbalinan. Mabalin mo ti agbalin a doktor, abogado, engineer. Basta kayat ko ti agbalin ang mekaniko, Daddy. Anya? Kano anapap kung agbalin ka kuma doktor? Oray ka. Kastamat ti kayat mo iday. Ngam apay nga ang mekaniko mat itan ti kayat mo apagbalinan. Wan takayat ko ti makaygam iti ado alugan.
Kan may mayat ka na DJ at trabaho, Daddy Pogs. Sino nga mintinang ibagakin ka amay mayat na agbalin ka mekanikaw? Medyo korang ti panunot na ita. Ni Tito Turquates. Anya, di agraraman at tito ko now. Apong kunam ngamin kan kuha na saan at tito Turquates? Di namat kayat. Basta apong tiyawag mo kan kuha na. Hindi mo patpat yung tibagbaga na jay ta korang na may san. Ha? Kasano nga ada kurkurang na, kat kompleto mat ti ima na, ada mat ulo na, ada agong ken mata na, ada pa'y ngiwat na. Jay panunot na ti medyo korang. Ha? Basta di mo patpat yung dagiti bagbaga na kan ka, ta saan ang nalaing ama magbaga na jay. Saan ahusto dagiti bagbaga na, iso saan arumbang apatsam. Enchendes my junior. Sige laeng, mangan ka na yung bagbaka. Agpalukmag ka tapno daras nga umadu ka no aganakan. Turquates, Oh, apay, palastawg. anya jay kunam. Apay, di mo ayan nangag yung bagak. Kunak, apay, palastawg. Saan nakapalastog? Ay, di mikar siguro manunti kinalaing mo nga umapal kanyak. Iso akas tatisaw. Sa anak nga umapalkin ka, oy! Anya nga minti masapol mo aya. Apay ngay may ka dito'y ayan kaw. Saan man natilay bagbagam ija anak kaw? Tamin asawon dagiti apong katpatpatsin na. Anya nga apong? Asino nga apong? Sika, Hoy! Sa anak nga apong ni JR, ah? kat apong kamot at talaga. Saan atitaw? Agraraman. Sa anak nga graraman. Basta tanangab di pa nagsasaw mo dyan anak ko, Turquates. Pero may nga minti apal mo kanya kay. Tisa kayat mong agbalin ta mekaniko dyan anak ka. Ha! Pulos no mapalakeng ka. Addan bakak. Adda kalding kaw. Adda pa'y nuang ken dagak. Apay ko mga umapalakeng ka ngay. Ha? Una ta nabakbak nangak ngam sika. Anya? Agbibisain. Bilang man nga rod amin na pinuon tiruot diti pang panganan ti bakak. Alaman? La, kasano ko mabilang ko na itakadyak mo't mabilang ti kaposkol na. Oh, samon to'y bagaan na bakbak ng kangemsyak. Ngem di mo pa'y mabilang dagiti root dito'y akan kanan ti bakak. E dinto tati kwartam ket naglaka bilangan. Isaw, anabakbak nangak nga amang ngem sika pipitaw. Tadi mo kabailan abilangan ti ipakpakan kulaang kadagiti dingwen kaw. Ay, nagmayat ket kumano kaduak da Orlando ken Gerald ngay may dito'y karayan. Agmay sa akit din nga umay agpiknik dito'y. Kalpasan ana ipastor ko dagiti dingwen ko. Pakipot met launay nga minmet ni orang. Amok mo lang nga kayat nakamakadwagam. Agin didi pailaeng. Imbag ko mano, awan anak may. Ay, nalabas at talaga ti kinapakipot na. Mapaanak pa'y kide ijay surong. May mayat ti aglangoy ijay surong ta adalam. Nagpudot ngamin ti panawin ita. Iso kayat ko talaga ti aglangoy dito'y karayan. Ha! Oops! Wow! Encantada! Puno ka day ti makit
nakakita. Nakakita ak iti inkantada. Wow, sexy! Asino tinakita ni Torquato? Gagayem, di uliwayan na denggan tituloy ti makalawa sa pakasaritaan anapaulwan. Wow! Sexy! Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Sound effects ken musika, JR. Manipod iti pluma ni Jovi Dupais ken itimat direksyon ni Perry Claro. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions ken Lady L Channel. Kapitana Orang! Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo na dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!